Pamirsa, nénten wantah ngarepin kahanan pandemi COVID-19 ring sasih sabeh warsané mangkin, taler krama kaaptiang nincapang rasa waspada majeng panyungkan demam berdarah dengue, DBD. Malarapan nyaga karesikang palemahan. Makudang-kudang utsaha kamargiang sajeroning nampenin pandemi COVID janten muatang sinarengan samian krama antuk nyujur krama séhat. Manut Kadis Kesehatan Kabupaten Badung Nyoman Gunarta ring masan pandemi puniki, utsaha nambakin COVID-19 raja kamargiang tur silih tunggilnyané malarapan nglaksanayang vaksinasi majeng tenaga kesehatan raris kalanturang majeng krama ring Badung. Nanging tios punika krama mangda waspada saking kawéntenan panyungkan inféksi saking bakteri, virus wiadin renik sané lianan ring masan sabeh puniki. Punika mawinan krama kaaptiang antuk setata nyaga karesikan saha nganutin pola hidup bersih dan sehat, sekaring ngresikin sarang legu. Krama taler kaélingang antuk nglaksanayang 3M plus, inggih punika nguras miwah nanem sarwa piranti sané sida dados genah kembengan toya. Plusnyané inggih punika nagingin bubuk larvasida ring genah penampungan toya, saha ngolah becik kawéntenan luu. Yang tidak kalah pentingnya, kita sudah masuk di musim penghujan. Musim penghujan itu adalah rentan terjadi penyakit-penyakit akibat infeksi, baik bakteri, virus, maupun zat renik lainnya. Untuk itu, saya sarankan masyarakat tetap menjaga kebersihan lingkungan, jangan biarkan ada genangan, sampah segera diolah dengan baik, yang bisa dijadikan kompos, jadikan kompos, yang bisa diolah di-recycle, di-recycle. Kemudian terkait dengan, khusus dengan nyamuk demam berdarah, yang paling penting adalah kesinambungan dari pelaksanaan kesehatan lingkungan tersebut. Tidak hanya fogging. Fogging itu hanya memutus satu siklus dari empat siklus utama. Dan kalau terlalu sering dilakukan fogging tanpa sasaran yang terfokus, itu menimbulkan resistensi daripada nyamuk itu sendiri. Sehingga nanti untuk pencegahan DB sendiri perlu peran serta masyarakat dalam menjaga kesehatan lingkungannya, menjaga kebersihan lingkungan rumah. Mantan Dirut RSD Mangusada puniki taler maosang, krama mangda setata ngamargiang fogging terfokus miwah fogging reguler nganggén mesin ULV. Indrawan, Bali TV.